Se rau na neimami sokalou ena mataka ni siga edaidai. Ni ceguva na soqoni oqo me sa ka vakayalo ka vakaidina. Me rawa ni keimami rokovi kemuni ka dokai kemuni tiko ga. Ena vukumuni ga Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Domo ni kacikaci me noda ena mataka ni siga edaidai. Kunei mai na imatai ni vola ni veika sa caka ena veigauna, na kena wase e 16, tikina e 8 kei na tikina e 10. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, dou masuta na yacana, dou tukuna voli na nona cakacaka vei ira na tamata. Dou sere vua, dou seretaka vua na sere, dou tukutukuna na nona cakacaka mana kece ga na Kalou. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, ni sa yalovinaka ko koya, sa sega ni mudu na nona loloma. Me vakavinavinakataki na yaca i Jiova, ia na nodra Kalou na Isireli ka tawamudu. Au cavuta na noqu vakabula raraba ena mataka nikua, na vuvale vaqase levu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Dau ni veiqaravi na noda valenivolavola liu ni lotu, na loma ni matanitu o Viti, na turaga na Peresitedi, turaga na Prime Minister, kei kemuni kece o ni veiqaravi tiko ena noda matanitu o Viti. Na vanua Kubuna, turaga na Vunivalu na Tui Kaba, na vanua Burebasaga, na gone marama bale na Ratu Dreketi na Vunivalu. Na matanitu veiwekani na Tovata kei na kena bui ni vaseva. Au vakabula ka veikidavaki tale tu ga na wasewase e 56, na italatala qase, talatala ni veitabacakacaka, kei na marama vada ni turaga. Au vakabula ki na Lotu Wesele e Viti kei Rotuma kei na ivavakoso, na ivavakoso ni Lotu Wesele mai vanua tani, kei kemuni kece na vakarorogo tiko mai na lotu kaburaki ena mataka ni siga Tusiti, ena macawa ni noda lagalaga sere kei na noda vakacaucautaka na Kalou ena sere. Veikidavaki tu ena mataka nikua ena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Meda vakacaucautaka na Kalou ena noda lagata na ika12 saka ni sere ena mataka edaidai. Sa qarava na Kalou ena masu, eda masu mada. Sa vakamalua na yalo i keimami vei kemuni na Kalou. Sa rokovi ka vakalagilagi na yacamuni. Ena nomuni solia tu na draki vakayalo kei na nomuni solia tale ga vei keimami e dua tale na kaukauwa vou. Me keimami kidava e dua tale na mataka vou ni kena qaravi na itavi. Kemuni sa na Tamai keimami, sa sega ni yalani na nomuni bula kei na nomuni kaukauwa. Na Tamai keimami vakalomalagi, na itutu sauvaki o lomalagi, ka itutu ni yavamuni ko vuravura. Ra vakalagilagi kemuni parofita, ra vakalagilagi kemuni na agilosi, ra kaya tu ga, e dodonu, e dodonu, e dodonu na Turaga na Kalou ni lewe vuqa. Sa roboti lomalagi kei vuravura na nomuni lagilagi vakalou. Mami raica na nomuni lagilagi ena mataka nikua, ni kidavi keimami e dua tale na mataka vou. Mami vakavinavinaka na gauna talei keimami dau tu vakanomodi kina, me keimami vakananuma na neimami bula vei kemuni. Keimami seretaka na yacamuni ena mataka nikua, ni keimami raica na nomuni lagilagi. Kemuni na Kalou levu, sa sega ni mudu rawa na nomuni loma. Sa tawalani rawa na nomuni lomani keimami na tamata. Keimami vakatusa ni tu na neimami druka, neimami malumalumu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni soli tale vei keimami e dua na kaukauwa. Rawa ni keimami tu tale tu ena nomuni serau, me keimami vakavinavinaka lesu vei kemuni. Keimami duavata na veika era kaya na daunisame, meda ia na vakavinavinaka vei Jiova, ni sa yalovinaka ko Jiova, sa sega ni mudu rawa na nomuni loma. Sa ka talei vakaidina sara na yacamuni ena mataka nikua. Ena nomuni cakacaka ni veivakabulai, ena nomuni cakacaka ni veisereki, ena nomuni ia tu ga na cakacaka ni veivakurabuitaki vei keimami. Keimami da gaca cake na nomuni rokovi, na nomuni dokai. Ni keimami kidava e dua na mataka vou, keimami tu tale tu me keimami qarava na itavi na loma dua tale na siga sa tu e mateimami me keimami qarava. Keimami nanuma na lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena mataka nikua. Keimami nuitaka tu na Kalou ni na cagi tu na Yalomuni na Yalo Tabu na itiotio ni kena qarava na cakacaka ni veiliutaki. Maroroi sara tu na kena veiliutaki. Me lutumi ira sara tu na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me ra vosa na gauna taudonu. Me ra tukuna veika e vaka na lomamuni. Ka vakauasivi na Tamaimami, keimami raica na lotu Wesele e Viti kei Rotuma ena mataka nikua. Keimami sa raici kemuni na Kalou, ni sa veiliutaki ka veimaroroi voli na kena lotu ena mataka nikua. Keimami vakavinavinakataka na matanitu levu oqo o Viti, na kena veiliutaki. Keimami nuitaka tu na Kalou me lutu na Yalomuni na Yalo Tabu ena itiotio ni kena qarava na cakacaka ni veiliutaki. Me ra sa lumuti ka ra vakadeitaki mai vei kemuni na gauna e todra kina na ilakolako, na gauna e yali kina na vakanuinui, na gauna e dredre kina na ilakolako ni kena qarava na cakacaka ni veiliutaki. Me ra raici kemuni tu ga ena mataka nikua. Keimami nanuma na vanua oqo o Viti, na kena veiliutaki. Kemuni na Kalou, me caka na lomamuni e Viti me vaka sa caka tu mai lomalagi. Ni lumuta na kena veiliutaki. Ni vakadeitaka na nodra bula me ra sa dau raici kemuni. Se vakacava na drai ni bula cava era curuma, me ra curuma vata kei kemuni, baleta o kemuni na dauniveiqaravi e vuravura. O ni sa solia taucoko na nomuni bula e vuravura. Lai vakavatukanataki na delana cecere mai Kalivari. Vakatabuya sara tu na soqoni oqo me nomuni. Me liwaci keimami na cagi ni Yalomuni na Yalo Tabu. Na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Na ikava sara tu ni siga neimami vakacaucautaki kemuni na sere. Keimami nuitaka tu na Kalou, ni na solia tu na draki vakayalo vei keimami, me keimami vakacaucautaki kemuni ka vakalagilagia tu ga kina na yacamuni. Ni vosoti keimami kevaka e levu tu na nomuni serau na neimami druka, neimami malumalumu. Ni vosota na lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni ciqomi keimami tale mada. Ni lomani Viti, ni vakadeitaka na lomamuni e Viti ena mataka nidai. Ni vakadeitaka neimami bula, neimami sa nomuni tu ga. Oqo sa na neimami masu. Sega dua tale na yaca keimami masuta ena mataka nikua. Na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga ka sa neimami iVakabula. Malagi. Vakarorotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Sureti tu na matasere me dua sa na sere, me da sere noda tacake. Noda lesoni ena mataka nikua mai na Veiyalayalati Makawa, Aisea na parofita, na kena wase e 35. Wili saka tu na imatai ni tikina, yacova ni wili oti na ikatini ni tikina. Vaqo sa na kena rogo. Ena reki ena vuku ni ka oqo na lekutu kei na vanua dravuisiga, ia na vanua liwa lala ena marau ka se me vaka na rose. Ena se kabeta na reki tale ga, ka na marau ka ia na sere. Ena soli kina na iukuuku vaka-Lepanoni, ka na lagilagi vakataki Kameli ka vakataki Seroni. Era na raica na iukuuku i Jiova kei na kena vinaka sara ni noda Kalou. Dou vakaukauwataka na ligadra era malumalumu, ka vakataudeitaka na durudra sa sautaninini. Dou kaya vei ira sa yalomalumalumu, dou kaukauwa, dou kakua ni rere. Raica na nomudou Kalou. Ena yaco mai na veisausaumi, na veisausaumi sa ia na Kalou. Ena lako mai ko koya ka vakabulai kemudou. Ena qai rai na matadra na mataboko, ka rogo na daligadra na didivara. Ena qai ladelade na lokiloki me vaka na mekila, ka sere na yamedra na galu, ni ra vure cake mai na wai ena lekutu kei na uciwai ena vanua dravuisiga. Ia na nuku kata ena yaco me drano, kei na qele mamaca me ivurevure ni wai, na nodra tikina na Olifa, ena vakakoto kina ena veivanua gasau ka veikuta. Ia ena dua kina na sala cecere kei na sala tu, ka sa na vakatokai na sala tabu. Na sega ni lakova e dua sa sega ni savasava. Ena lawa vata ko koya kei ira sa muria na sala. Ia ko ira na tamata sesewa era na sega ni lako sese kina. Sega kina ni dua na laioni, se dua na manumanu daukata me cabeta, se me kune kina. Ko ira ga era sa vakabulai era na lako tu kina. Ia ko ira sa vakabula ko Jiova era na lesu mai, ka tadu mai ki Saioni, ka sere lako. Ia era sa nodra tiko na reki vakatawamudu, era na taukena na reki kei na marau. Ia na rarawa kei na tagi ena dro tani yani. Karua saka ni noda lesoni mai na Veiyalayalati Vou, Kosipeli nei Joni ena kena wase e 14, mai na tikina e 5 ki na tikina e 6. Sa kaya vua ko Tomasi, Kemuni na Turaga, keitou sa sega ni kila se ko ni sa lako ki vei. Ia keitou kila rawa vakaevei na sala? Kaya vua ko Jisu, Ko i au na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata, ena vukuqu ga. Ceguva ka vosa vakalougatataka tiko na Kalou na vu ni vosa vakarautaki e noda ena mataka nikua. Na noda sere, noda vakavinavinaka, e 281 ni sere, sa kune saka na sere oqo, sere sa tu na matasere. Tu cake meda vakavinavinaka vua na noda Kalou. Vinaka vakalevu sara na sere. Kerei me sa dua na noda masu, meda sa masu saka mada. Kemuni na Kalou cecere, na Tamai keimami. Sa tu ena mata keimami na nomuni vosa. Nomuni vosa o ni vakarautaka o ni na tala edaidai. Keimami gadreva me sa lutu ki na kena qele dina me kadre ka vua ki na lomai keimami. Keimami vakavinavinaka ni tu na nomuni vosa ka rauta tu na veitabagauna kei na veitabatamata. Kaya na iVola Tabu ni nomuni vosa e gata ka mucu na iseleiwau batirua. Nomuni vosa sa vaka na itukituki, vakamalumalumutaka na veika kaukauwa ni neimami bula na tamata. Nomuni vosa tale ga sa dau cinava na sala me keimami lako kina, me rawa ni matata vei keimami na ilakolako ni bula keimami lako kina. Ni yalololoma na Kalou, ni vosa vei keimami ena mataka edaidai. Keimami sa vakarogo vei kemuni na nomuni tamata. Cabo na masu ena yaca i Jisu, neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Ena yaca saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Sa vakanuinui vinaka saka ena veivale ni veivakadodonutaki ka ra vauci tu kina vakalawa na luve i Viti ena veivanua kece sara ena veiyasai Viti. Na vale ni vakasama, vuqa era vesuki ena vuku ni veivakacacani ni waigaga ni veivakamatenitaki. Vuqa tale ga era davo tu ena vale ni veivakabulai, ka so era davo tu ga ena nodra veivale. Vuqa era vesuki ni ra vakabobulataki ena ivesu eso mai na veivanua eso era bula kina, era vakatotogani. Ka vuqa era sega ni marautaka tiko na veika e yaco tiko edaidai ena veika dredre eso tara tiko na nodra bula. Noda ulutaga ena mataka edaidai, na vosa nei Jisu, koi au na sala. Koi au na sala. Ena lesoni ka wili vei keda na mataka edaidai, ena ivola na Aisea na kena wase 35, na imatai kei na ika10 ni tikina. Niu wilika na wase ni vola oqo, sa vaka au raica ni tu cake tu e dua na tamata. Tamata oqo e sega na nona dodonu, sega nona galala. Dua na tamata e sega ni rogoci na domona. Viribaiti na nona bula. Vakaituvatuvataki ena ituvatuva ni kai matanitu tani. Na gauna e via vosa kina qai tukuni vua me tiko lo, me kakua ni vosa. Sa vaka e basika cake tiko na nodra bula na tamata. Na rarawa, na yaluma, ka vaka era sa nuiqawaqawa. Vuqa era sa tagi ni vakamavoataki na nodra bula. Sa vaka e votu mamaca na mate ena nodra bula ni veisiga. Oqo e dua na gauna vaka e galu kina na vanua. Galu tale ga kina na lotu ka galu kina na matanitu. Ena veika dredre eso e tara nodra bula na tamata. Ena maliwa ni veika dredre oqo qai tu cake kina na tamata ni Kalou. Ka sega ni dua na tamata wale. E dua e dina ka dei tu na nona vakabauta. Tu cake na tamata ni Kalou o Aisea ena rarama ni sega ni dodonu, sega ni galala, sega ni rogoci na domodra. Era viribaiti, era vakaituvatuvataki na ituvatuva ni kai matanitu tani. Ena gauna era via vosa kina qai tukuni tiko lo, kakua ni vosa. Na veika dredre oqo qai tukuna vaqo Aisea vei ira na tamata ni Kalou, kevaka e dua vei kemudou yalolailai tiko ena gauna oqo, tukuna vua me kakua ni rere. Kevaka sa tu ninini na durumu, vakadeitaka. Oqo na ka e tukuna na tamata ni Kalou, baleta au sa raica tiko e dua na sala. Sala cecere ka na vakatokai na salatu. Sala oqo, nodra ga o ira era vakabulai. Da vakavinavinaka ena lesoni na mataka edaidai, ena maliwa ni veika dredre sotava tiko na tamata qai tu cake na tamata ni Kalou. Dua na tamata e dina ka dei tu na nona vakabauta. Kau vakabauta ni yaloyalo vinaka meda raica na lotu e Viti edaidai. Ni rawa ni tu cake na maliwa ni veika dredre na tamata ni Kalou. Tu cake qai raica na veika dredre. Tu tikiva nodra bula ni veisiga. Qai rai basikata na veika dredre kece oqo. Ena taudaku ni veika dredre ka vakadewataka vei ira na tamata ni Kalou o Aisea, tukuna vaqo, dou kakua ni rere, dou kakua ni yalolailai, baleta au sa raica tiko e dua na sala. Oqo na ivakarau ni rai ka tagica tu na lotu nikua. Tamata e rawa ni tu cake edaidai qai tukuna vei keda na draki ni mataka. Vuqa na daudidigo era kaya, na levu ni dredre eda sotava tiko ena yasa ni vuravura eda bula tiko kina, baleta ni sa sega mai na tamata daurai. Ka levu na gauna eda sa dau veivosaki, eda bose ga, meda walia ga na leqa ka ra sa veitaqataqai tu ena vanua ni cakacaka, ena loma ni lotu, ena loma ni noda bula vakavanua, ena noda bula vakaitikotiko. Baleta ni sa sega na tamata daurai. Au nuitaka ni tukutuku talei. Vinakati me dusia, tamata ni Kalou Aisea. Vei keda na mataka edaidai, qo na ivakarau ni rai ko e tagica tiko na lotu Wesele e Viti nikua. Tamata e tucake nikua qai tukuna vei keda cava na draki ni mataka. Da vakavinavinaka ena mataka edaidai. Oqo e dua na italanoa talei ka vakarautaki me baleti keda ena mataka nikua. Na nona tucake na tamata ni Kalou ena maliwa ni veika dredre. Ka tukuna vei ira na tamata, dou kakua ni rere, dou kakua ni yalolailai, baleta au sa raica tiko e dua na sala. Talei na ka e dusia na iVola Tabu ena mataka edaidai. Ena tikina e 4, dou kaya vei ira era yalolailai, dou kaukauwa, dou kakua ni rere. Raica na nomudou Kalou ena yaco mai na veisausaumi. Na veisausaumi sa ia na Kalou. Ena lako mai ko koya ka vakabulai kemudou. Oqo ena ka ena qai yaco. Ena qai rai na matadra na mataboko. Rogo na daligadra didivara. Ena qai ladalada ena lokiloki me vaka na mekila. Ena sere na yamedra na galu. Na nukukata ena yaca me drano, kei na qele mamaca me ivurevure ni wai. Da vakavinavinaka na lesoni ena mataka edaidai ka dusia tiko vei keda na gauna e vakarau lesuva kina na Kalou nodra bula nona tamata. Ni lesuvi ira nona tamata na Kalou, e sega ni lesuva wale ga na tamata. Me vaka e dusia na iVola Tabu vei keda na mataka edaidai, na Aisea 35 na tikina e 1. Ena reki na vu ni ka oqo na lekutu kei na vanua dravuisiga, na vanua liwalala ena marau ena se me vaka na rosi. Lesuva na tamata na Kalou ena vakila na veika bula tu tikivi keda. Ena vua na kaudavua, ena vakila na iqoliqoli, ena vakila na uciwai, ena vakila na matavuvale, ena vakila na vanua ni cakacaka. Na gauna sa lesuva kina na tamata na Kalou, e vakila na veika e tu tikivi keda ena noda bula ni veisiga. Kau nuitaka ena mataka edaidai, ni vakarau lesuvi ira tiko na nona tamata na Kalou. Oqo na irairai ni ka sa vakadewataka tiko vei ira na tamata ni Kalou Aisea, na veika ena yaco ka tara na nodra bula ni veisiga. Talei na lesoni ena mataka nikua ena ivola ni Aisea. Ni kaya tiko na tamata ni Kalou ni dua na sala e raica tiko mai ena maliwa ni veika dredre era sotava tiko ena nodra bula ni veisiga. Na sala cecere kei na sala tu, ka na vakatokai na sala tabu, ena sega ni lakova e dua sa sega ni savasava. Na ivavadewa ni tikina e 8, Aisea 35, ena iVola Tabu vakaperitania, e tukuni tiko ni raica tiko o Aisea e dua na sala vakarautaki, na highway. Dua na sala savasava. Talei ni da rogoca na lesoni ena mataka nikua, ni sala oqo raica tiko o Aisea, e nodra ga o ira era savasava. Nodra ga o ira era vakabulai. Ka tukuna na iVola Tabu, kevaka o sega ni vakabulai, sega ni savasava, o na sega ni lako sese mai ki na sala oqo. Talei ni laveta toka na ka e dusia na iVola Tabu na vakasama ni sese. Ena vosa vakavanua levu, na sese na kena ibalebale ga na gauna ga sa calati kina na sala. Gauna ga e calati kina na sala, sa na sese na tamata. Oqo e dua na sese talei ka da rogoca tiko ena mataka edaidai. Raica tiko o Aisea e dua na sala vakarautaki. Ia, kevaka o sega ni vakabulai, ko sega ni savasava, o na sega ni lako sese mai ki na sala oqo. Kau vakabauta ni via dusia tiko vei ira na tamata ni Kalou era vesuki ka ra vakabobulataki, ka ra vakatotogani tiko vakarau me ra sereki ni sala oqo e nodra. Ka via dusia vei ira o Aisea na vakasama ni sese, ko na sese rerevaki duadua. Ni tu vakavinaka tu ga na sala qai sese tiko na tamata. So era sese tiko i vale. So era sese tiko na vanua ni cakacaka. Ko na ka e vakadomobula vakalevu cake ni levu era sese sara tu ga ena loma sara ga ni lotu. Tukuna na iVola Tabu, o ira ga era vakabulai. Kevaka o sega ni vakabulai, ko sega ni savasava, o na sega ni lako sese mai ki na sala oqo. Kau vakabauta ena mataka edaidai, na sala vakarautaki oqo, raica tiko e sema na iVola Tabu makawa. Ka vaka e dua na tatadra, dua na vatavata relago, dua na raivotu. Ena rarama ni vaqaqarasala ka ra sotava tiko na tamata ni Kalou, me bau yacovi yani e dua na vanua me ra kaya, qo na sala dina, qo na neimami dela ni yavu, na vanua ka solia vei keimami Jiova na neimami Kalou. Na vanua e tukuni keimami, vanua keimami kilai tani kina. Ena iVola Tabu Vou, ena Joni na kena wase 14, na vosa nei Jisu vei iratou na tisaipeli, me kakua ni rarawa na lomamudou ni dou sa vakabauta na Kalou. Ka via dusia tiko o Jisu, au sa lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou, au na qai lesu tale mai, kauti kemudou, mo dou na laki tiko tale ga ena vanua au sa tiko kina. Sa qai taro ko Tomasi ka tukuna vei Jisu, kemuni na Turaga, keitou sa sega ni kila se ko ni sa lako ki vei, keitou na kila vakaevei na sala? Sa qai kaya ko Jisu ena tikina e 6, ena Joni na kena wase 14, sa kaya ko Jisu, koi au na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata, ena vukuqu ga. Kau vakabauta ena mataka edaidai, na sala ka dusia tiko o Aisea mai na iVola Tabu makawa, ena vakasama ni raivotu kei na tatadra, sa mai vakatamatataka ko Jisu ena iVola Tabu Vou, ena Joni 14, ena nona kaya vei iratou na tisaipeli, koi au na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Ka e via tukuna tiko o Jisu, koi au ga na sala dina kei na sala bula. Sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata, ena vukuqu ga. Na ilakolako mai Lomaiviti, na iwasewase Lomaiviti, via mai vakatura tiko na solevu ni vakacaucau, ni lagalaga sere kei na soli, ena yabaki 2015, ena loma ni rara ena Furnival Park ena mataka edaidai. Ke levu tu na sala e tatadrataki me da na lako vata kina na lako yani vou sa tu e matada, e dua na sala ka vakatura ko Jisu, koi au ga na sala, me vaka na ulutaga ena mataka edaidai. Au na via dusia e vica na kena ivakaraitaki ni ko Jisu na sala, na sala dina kei na sala bula. Kena imatai, ena Maciu na kena wase 8 na tikina e 20. Dua na turaga e raica na cakacaka nei Jisu, ni cakava voli na cakacaka mana kei na cakacaka veivakurabuitaki. Sa rai na mataboko, sa rogo na didivara, sa tu cake na lokiloki. Raica o koya na cakacaka e cakava voli ko Jisu, sa qai vauqeti na nona bula, uqeti na yalona, ka lako mai vei Jisu, ka mai tukuna vei Jisu, kemuni na Turaga, au bole meu lako vata kei kemuni ena vanua kece ga ni na lako kina. Sa raica ko Jisu na nona bula ena vuku ni revurevu ga ni veika e sa yaco ena sala ni nona veivakabulai ko Jisu. Uqeti kina na nona bula na turaga oqo. Qai bolea e dua na ka levu, ka ka ni bula taucoko me yacova na mate. Au bole meu lako vata kei kemuni ena vanua kece ga ni na lako kina. Sa raica ko Jisu na nona vakabauta ena kena vakatagedegede kei na revurevu ni ka e yaco ka vakavuna mai me bolea kina vei Jisu e dua na ka ni bula taucoko. Qai tukuna vua o Jisu, sa vaqara na fokisi, sa vakairoro na manumanu vuka, ia na Luve ni tamata sa sega na tikina me vakotora kina na uluna. Ena mataka edaidai au vakabauta ni vuku ko Jisu ni laveta cake na manumanu oqo na fokisi mai vei ira na manumanu kece ga. Na manumanu qaseqase, lawaki dredre, very cunning, na fokisi. Ka e via dusia tiko o Jisu ni raica tu na nona bula kei na vakatagedegede ni nona vakabauta. Kakua ni vagataka na lotu me vanua ni vaqara. Kakua ni matavulo ena lotu me kakua ni laurai kina na nomu bula dina. Ka e via dusia tiko vua o Jisu, Vaqara na fokisi. Kakua ni vagataka na lotu me vanua ni vaqara. Qai laveta tale na bula ni manumanu vuka. Sa vakairoro na manumanu vuka. Manumanu vuka rawa ni vuka tu i lomalagi na kena cecere. Rawa ni toka ena veimama. Rawa ni kana sara tale tu ga ena qele. Dau tekivu e dua na yabaki, dau talave cake na noda bula vakayalo. Vuqa na gauna na macawa ni veivakavoui, na lotu ni veiyalayalati, so na ka lelevu e dau yaco. Vaka e dau talave cake na noda bula vakayalo. Voleka sara ni tara na vula. Sa veimama tiko mai na ilakolako ena loma ni yabaki. Sa da mai toka voli ena veimama ka vuqa na gauna ni sirovi na marau ni siga ni sucu kei na tawase ni yabaki, noda bula e kana sara tu ga ena qele. Tukuna vaqo o Jisu, sa vaqara na fokisi, sa vakairoro na manumanu vuka. Ia na tamata e via muri au, na Luve ni tamata, sega na tikina me vakotora kina na uluna. Kena ikarua, vosa nei Jisu, kevaka e dua e via muri au, me muria ga na mawe ni yavaqu, footprint. Au a raica ni koto na dela ni teveli ena dua na otela mai Isireli, mai Jerusalemi, e dua na tikidua ka maketetaki tiko kina na noda vanua e Viti. Kila ni ko Viti sa kacivaki ki vuravura ni ko Viti na parataisi. Viti na vanua bulabula, na vanua ni marau, na vanua sautu. Kacivaki tiko kina na otela ka koto ena dela ni waisiliva mai Toberua. Kevaka ra sa sisi mai na dausaravanua mai Isireli, ra vakadodonu sara ki na dela ni waisiliva. Era tiko kina na kai Viti, era tamata mamarau. O Viti na parataisi, o Viti na vanua sautu. Ena lesoni ka vinakata meu dusia na mataka edaidai, na vosa nei Jisu, kevaka e dua e via muri au, ia me muria na mawe ni yavaqu. E vosa tiko o Jisu, rarama ni bula mai Palesitaina. E dau vanua nuku ka muri ga na vanua e toka kina na mawe ni yava. Ia na veiveisau ni draki, sa qai dau ceburaka mai na nuku, mai buluta tale na mawe ni yava. O ira era dau vulagi na vanua dravuisiga, sa dau dredre me ra raica na sala dina. Na ka e via dusia tiko o Jisu ena lesoni ena mataka edaidai, kevaka e dua e via muri au, me yadrava ga na mawe ni yavaqu. Sa kacivaki ko Viti ni vanua bulabula. Kevaka e vanua bulabula ko Viti, ia meda maroroya na noda bulabula. Baleta na vanua bulabula e dau totolo ni tubua. Kevaka o na sega ni yadrava na mawe ni yava i Jisu, o na qai kurabui. Ena dua na siga o na sa na sega ni raica na sala dina. Kena ikatolu, tukuna vaqo o Jisu, kevaka e dua e via muri au, dou qai vakataqara ga vei kemudou na noqu ivua. Put my yoke on you. Qo na ivua ka rau cola na bulumakau. Rua na bulumakau rau vesuki vata ena loma ni dua na ivua. Me tautauvata na nodrau kaukauwa na igo ni cakacaka. Na ivua oqo e nei Jisu. Ka dua na yasana sa toka rawa mai kina ko Jisu. Sa vo me taqa ga yani. Dou vakataqara ga vei kemudou na noqu ivua, na ivua nei Jisu. Curu ga mai mo drau mai vesuki vata na ivua oqo. Qai tukuna na nona vosa, o na qai vuli vei au niu sa yalomalua ka yalomalumalumu. Na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Dou na kunea kina na vakacegu ni yalomudou. Au nuitaka na mataka edaidai, qo na lesoni rawarawa sara ni vakadewataki ena loma ni noda lotu e Viti edaidai. Na ivakarau ni bula nei Jisu e vakadewataki sara ga vakadodonu ki na noda bula kevaka eda vua tiko ena ivua nei Jisu. Na savasava, na loloma, na itovo, na ivakarau, na veika kece e baleti Jisu eda vulica ga ena loma ni ivua eda vesuki vata toka kina. Ia veitalia na cecere ni tutu vakalotu se na kena balavu, kevaka e sega ni laurai ki na nomu bula na ivakarau ni bula nei koya na itaukei ni ivua ko Jisu, na wekaqu, ena mataka nikua, de rairai duatani na ivua o cola tiko. Sega ni ivua nei Jisu. Kau nuitaka ena mataka edaidai ni qo e dua na lesoni ka vakarautaki me baleti keda na mataka edaidai, Ni ko Jisu duadua ga na sala. Jisu duadua ga na sala. Me vaka e kaya tiko na noda ulutaga ena mataka edaidai. Ena nona vosa ko Jisu, ena sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Kevaka o via kilai Tamaqu, mo kilai au. Ke o via lako vei Tamaqu, mo lako mai vei au. Ke o via raici Tamaqu, mo raici au. Na ka e via dusia o Jisu ena mataka edaidai, ena bula oqo e sega kina na sala takoso. Sa raica tu ko Jisu na veika dredre me yaco sara ki na mate. E muria vakamalua tiko na sala ni cola kauveilatai me yacova sara na mate. Baleta na gauna ena takosovi kina na sala, eda na calata kina e vuqa na veika maroroi ka maroroya tu na Kalou me baleta na noda bula ni veisiga. Nuitaka ena mataka nikua ni vukei keda na ivunau oqo ena lesoni e rua eda rogoca, me rawa ni laveti cake ki na bula ni turaga kei na marama vakabauta vaKarisito edaidai, meda valataka tiko na noda vakabauta me yacova sara na mate. Nanuma na nona vosa e dua na turaga rogo ena noda lotu, ni sa vakarau me mate, qai vola na iotioti ni nona vosa: Au sa mai tu qo ena delana cecere duadua ni noqu bula, baleta niu sa rai yani na buca, era sa bota ga kadreu na kauvata. A raici ira na luvena, na makubuna, raici ira na nona kawa, ni ra sa rawa cakacaka, era vakaitutu ena loma ni lotu, ena matanitu. Tukuna o koya, au sa mai tu qo ena delana cecere duadua ni noqu bula, niu sa rai sobu yani na buca, era sa bota ga kadreu na kauvata. Kena itukutuku na turaga Vunivalu mai Bau, toka na yasa ni latilati na turaga ni vavalagi na italatala, me rogoca wale ga na iotioti ni vosa. Vakarau takali na nodra icegu na turaga Vunivalu mai Bau: Jisu, ni tauri au. Vosa nei Joni Wesele, sa ka talei duadua ni sa tiko vata kei keda na Kalou. Kau vinakata meu tinia tiko na vakasama oqo, na vakasama ni noda bula vakayalo. Na bula vakayalo sa i koya ga na bula vou eda rawata mai vua na Kalou ena noda vakabauti Jisu. Ena mataka edaidai, na vinaka ni noda vanua ena sega ni vakatau mai na veivakatorocaketaki. Ena sega ni vakatau mai na levu ni lavo. Ena sega ni vakatau mai na vale vinaka. Kele tu i ra e vica na motoka. Na vanua vinaka ena vakatautaki na gauna sa buli vakavinaka kina na yalodra na tamata. Na gauna ga e buli vakavinaka kina na yaloda, sa na qai kaciva na veigauna vinaka ena noda vanua e Viti ena veisiga ni mataka. Sa nuitaka ni na ceguva. Vosa vakalougatataka na Kalou na nona vosa. Rogo vei keda na mataka edaidai. Vakacavari sa tu na noda sokalou vakayalo ena mataka nikua, na sere vakarautaki ni ka 343. Ni oti sa tu na sere, au na solia sa tu na turaga na qase levu. Vakacavari keda sa tu ena masu, kei na masu ni veivakalougatataki. Sa masu. Keimami vakavinavinakataka tiko na Kalou na nomuni vosa tale ki vei keimami. Sa sega tale na sala, sa i kemuni ga. Keimami sa vakavinavinaka kina ena kena vakadewataki vakadodonu na nomuni vosa, na lotu Wesele e Viti, na kena muri tiko na mawe ni yavamuni na Kalou. Keimami cabe, se keimami lako tiko na draki ca, e liwa na kena cagi, me keimami lako tiko ga ena muri kemuni. Vakadeitaka ki vei keimami na Kalou, me keimami kila tiko ni na sega na sala ena yaco ga kina e dua ki na vanua o ni tiko mai kina na Kalou, sa i kemuni ga. De levu na gauna keimami na vakayayamo voli na neimami dui bula ena vaqaqara sala vinaka, sala sa kacivaki vakawasoma ena vuravura vou ka keimami tiko kina. E vakadeitaka tiko ga ki vei keimami na Kalou na sala dina, na sala ni vosota, sa i kemuni ga. Keimami kakua ni lako tani mai, mai vei kemuni Jisu, na sala, na dina kei na bula. A nomuni loloma levu na Kalou, a loloma i Jisu, na dau ni veivakacegui na Yalomuni na Yalo Tabu, sa neimami yadudua sara ena neimami muri mawe ni yava voli edaidai, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Da cavuta saka tiko na noda vakavinavinaka ena mataka edaidai vei rau na italatala qase mai Lomaiviti kei na italatala mai Delana High School ena nodrau qaravi keda ena noda lotu ena mataka nikua. Na italatala Maraia Korovakarua, na italatala qase Simeone Ravaga. Da cavuta na noda vakavinavinaka. Rawa me tekivutaki na siga totoka sa tu e matada ena ivunau totoka eda bula goci kina ena mataka edaidai. Vei kemuni o ni se tiko mai vale, sa vakarau tu na Furnival Park. Da vakuria na noda vakacaucau, vakavinavinaka kei na vakarokoroko vua na Kalou ena sere kei na noda soli ka ena mataka edaidai na siga oqo. Ni sa kidavaki tiko na noda italatala qase e 56, na italatala ni veitabacakacaka, na tuirara levu, na mata ni bose ko Viti, o ni tiko rawa na loma ni rara, na matasere, na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na ivavakoso lotu, o ni vakarorogo mai e Viti kei na taudaku e Viti. A vaka tale ga vei kina vei keda da sa tiko na loma ni rara. Sa ka marautaki meda yacova e dua na siga vou meda tomana tale kina na vakacaucau vua na Kalou ena siga edaidai. Sa vakanuinui tu ni na vakalougatataki tu na bula, na nodrau bula na noda itokani rau vakaitavi ena mataka edaidai, ka vaka tale ga kina na noda bula raraba ena noda marautaka tiko na siga oqo. Macawa ni noda veisolevuti vakayalo vata kei na Kalou ena nona vosa, vaka tale ga kina na sere. Sa kalougata saka na siga edaidai ena matasere kei na veivakatunuloa taucoko na noda veitalanoa, vakaukauwataki tiko kina na noda ilakolako. Macawa oqo na macawa ni noda veivakaukauwataki vakayalo ena noda veitalanoa, da veitalanoa vakalevu ena ka vakayalo. Ena noda veivakatunuloa, sema na veiwekani sa cavuka, vakaukauwataki tale na veikilai era sa makawa mai. Dau yacova na lotu Wesele na macawa ni nona solevu, oqo na macawa ni nona vakavoui koya tiko. Ka sa vakanuinui tu ena dua na macawa totoka vei keda ena siga edaidai. Noda ituvatuva sa tiko, rau sa na vakarau vakuria na dau kacikacivaki, na veimatasere sa tiko ga na nomuni vola vakarau, ka da sa nuitaka ni da na vakarau mai vakavinaka, ka da na mai vakaraitaka na maqosa ni taledi ni lagasere e tu vei keda ena vatavata ni noda lagasere nikua, me rokovi ka dokai kina na Kalou. Ni kalougata saka na turaga na marama ena siga ni solevu edaidai. Vinaka saka vakalevu. Praise, praise, praise the Lord, praise the Lord. He's worthy to be praised, he's worthy to be praised. So raise your voice in cheerful song today. Raise your voice in cheerful song. Praise, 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 praise the Lord, praise the Lord. He's worthy to be praised, he's worthy to be praised. So raise your voice in cheerful song today. Raise your voice in cheerful song. Praise, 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 praise. He's our Lord, the mighty King of kings. He's our Lord, the mighty King of kings. And whose bright presence darkness flies away, flies away, flies away, flies away, flies away. Darkness flies away, darkness flies away. And whose bright presence darkness flies away, flies away, flies away. Praise ye the Lord, praise ye the Lord. He's our God, the mighty King of kings. He's our God, the mighty King of kings. And whose bright presence darkness flies away, flies away, flies away, flies away, flies away. Darkness flies away, darkness flies away. And whose bright presence darkness flies away, flies away, flies away, flies away. Praise ye the Lord, praise ye the Lord. Vinaka, da vakavinavinaka tiko vei iratou na matasere mai na valenilotu levu mai Raiwaqa. Tou vakataratara tiko na sokalou ena siga nikua. Da vakavinavinaka ni ra solia tiko na nodra gauna me ra mai vakatarataka na sokalou edaidai. Da vakavinavinaka ni tiko tale ga na turaga na italatala ka tokona tiko mai na matasere na kena mai Ia, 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 ia. Vinaka, vakavinavinaka tiko vei ira na matasere Raiwaqa, vuku ni sere totoka era mai vakatarataka kina na sokalou ena siga nikua. Da vakavinavinakataka sara tiko na nodrau bula na talai ni Kalou, turaga na italatala, qase na iwasewase Lomaiviti, veivakani vakayalo sara tiko na mataka edaidai, kei na marama talatala mai na Delana High School ka liutaka tiko na sokalou ena siga nikua. Da vakavinavinaka ni da mai kidava na veivakarautaki ni Kalou ena dua na mataka vou. Ra bulabula vinaka na turaga qase levu, na turaga vunivola levu, vunivola levu, na dui matavuvale. Da vakavinavinaka na draki e vakarautaka na Kalou ena siga nikua. Ganiti keda baleta nikua na siga ni marama, nikua na nodra siga na tinada. Era na mai vakacaucautaka kina na Kalou o ira na marama tina ena loma ni noda lotu Wesele Viti kei Rotuma na siga edaidai. Eda sa mai tiko saka ena ikava ni siga ni noda solevu ena vuku ni kena mai qaravi na solevu ni lotu Wesele e Viti vata kei Rotuma. Au vakananumi keda tale ena siga nanoa, na ikatolu ni siga, ena siga Moniti, na ika17 ni siga ni vula o Okosita, ka mai qaravi kina na nodra lagalaga sere na luveda na mataveitokani, qaravi saka kina na nodra same na tinada kei na sere usu vei ira na wekada. Kau via vakarogotaka vei keda edaidai na levu ni iyau e mai kumuni rawa ena siga nanoa. Na same vata kei na sere usu e mai kumuni rawa kina na ilavo levu e 488 na dola, 60 na sede. Nodra lagalaga sere na mataveitokani, na veivalelotu, na veitabacakacaka, na veiwasewase. Mai kumuni rawa kina e 6,273 na dola. Na levu taucoko ni ilavo mai kumuni e nanoa, na ika17 ni siga ni vula o Okosita kei na ikava ni siga ni noda mai, katolu ni siga ni noda mai solevu tiko vua na Kalou. E 14,761 na dola, 60 na sede. Da sa vakavinavinaka ni da mai tiko ena ikava ni siga edaidai, ka da nuitaka ni da na raica ka rokova na Kalou ena veiqaqa ni sere eso da vakarorogo kina, kei na veituvatuva eso eda na lako curuma ena ikava ni siga noda solevu edaidai. Da vakavinavinaka vua na turaga italatala ena vuku ni kena bulagoci tiko vakayalo na noda ilakolako ena kida ni dua na siga vou ni qaravi itavi. Vakavinavinaka vei rau na italatala qase mai Niusiladi, rau tiko vata kei keda edaidai, ka da sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Ke kaya vaqo na Same 150. Sa yaga meda na vakavinavinaka, na veika bula taucoko sara sa cegu rawa. Yaga me na vakavinavinaka tiko ki vua na Kalou. Kemuni ga na matasere ni marama ni sa yaco rawa mai, de rawa ni rawa ni sa lai register yani vei iratou na vuli oti mai Ratu Kadavulevu ena mataka edaidai. Kedrau na veivuke tiko yani ena kakaburaki kei na turaga dauniwalesi levu. Na turaga naita, o Tuara kei rau na duavata tiko yani ena kakaburaki ena siga nikua. Na stand, stand. Na stand. Ni vakabula ga i Viti, marama. Ia, vinaka vakalevu na italatala Ravoka. Sa vakayadra tiko yani na noda gauna oqo kei na noda veivotu na lovo turaga, na veiwasewase vou turaga. Ena mataka edaidai ni yadra ni bula vinaka, ni kidavaki tiko kina dua na noda siga vou. Na nodra siga tiko na marama na tinada. Eda raica tiko na porokaramu vakarautaki ena kena oso toka vakavinaka na veimatasere eso mai vei ira na marama tinada. Da vakavinavinaka tu kina vei ira na marama tina na igu era dau kilai tani ga kina na marama tina. Dua tu ga na nodra siga edaidai, mai na mataka nikua me laki yacova sara tiko yani na yakavi. Sa vakanuinui tiko na noda gauna oqo ka vei kemuni kece sara na veimatasere ni marama, ni da na vakusakusa toka mai na kena mai vola yaca, ka da tuvalaki sara mai ena kena mai rogoci na noda veisere ni vakacaucau ena siga nikua. Vakanuinui vinaka sara tale tu ga na vakabula mai na vei ira na vakarorogo sara toka na gauna oqo ka mai Winchester mai Igiladi, na matavuvale Tomasi kei Sereana Kanailagi Matakibau. Era vakavinavinaka tiko mai na live stream ni rawa ni ra laki sarava tu na veika e vakayacori tiko na noda vanua ena solevu ni lagalaga sere, vakauasivi na lotu kei na vunau ena veimataka kei na veiyakavi. Vakanuinui vinaka tiko mai kei na iloloma ena masu mai Tokyo, mai Japani, o Sereana Tabuyaqona. Da vakavinavinaka tiko vei ira na luve i Viti, ira na lewe ni noda lotu ena veivanua yawa era laki tiko kina, eda duavata tiko vakayalo ena loma ni rara oqo na Furnival Park, ena noda mai solevutaka tiko na isevu ni yabaki ni lako yani vou, na yabaki oqo 2015. Sa vakanuinui tiko na noda gauna oqo ka ki vei kemudou na vuli oti mai Ratu Kadavulevu. Ni sa na vo vakarau sara mai na kena tuvalaki mai na nodra matasere na marama tina ena mataka edaidai me tekivu yani na noda rogo sere. Ni ra tiko na turaga qase levu, turaga vunivola levu, turaga na qase levu Vakacegu, na talatala Ame Tugaue. Da vakavinavinaka tale ga ni ra tiko kei keda na marama lewe ni cabinet, na noda matanitu, Honourable Salote Radrodro, da vakavinavinaka ni ra mai tiko vata kei keda na mataka edaidai. Na veimatasere eso era sa vola yaca rawa tiko ena iwasewase ni valenilotu oqo vei ira na marama tinada. 10 tiko na matasere era sa vola yaca rawa tiko. Matasere ni marama mai Makoi, matasere mai Vunivau, matasere ni marama mai Tavolevu, matasere ni marama mai Navuloa, mai Ba Town, matasere ni marama mai na valenilotu mai Nausori, mai Qauia, matasere ni marama ena valenilotu levu na Centenary e Suva, vakakina na matasere ni marama vei ira na wekada na Rotuma mai Churchwood, kei na matasere ni marama mai na valenilotu mai Lami. Qori ira na veimatasere era sa tiko ena porokaramu vakarautaki. E vakanuinui tiko na noda gauna oqo ni vuqa tale tiko na veimatasere ni marama era sega ni register, era na yaco tiko mai ena kena balegati tiko na nodra sere, sere ni vakacaucau ena mataka edaidai. Sa vakanuinui tiko na noda gauna qoka ni na soli tale tiko ga na draki vakalomalagi ena marautaki tiko na noda solevu ena siga nikua, vata tale ga kina na veisiga sa tu e matada. Raica o koya cava e tu mai liu.